Hola, ¿qué tal amigos del canal? Seguimos disfrutando con los sonidos recogidos en la web apori.org. Recordar un proyecto en el que recogen sonidos usuarios de todo el mundo y los ponen a nuestra disposición a través de mapas, de tal forma que se pueden geolocalizar esos sonidos. Y en esta ocasión quería traeros sonidos de campanas de iglesia. Vamos a verlo. Se trata de una grabación realizada en Salzburgo, ¿de acuerdo? Campanas y un perro de fondo que podemos escuchar también. Una grabación realizada el 24 de julio, ¿vale? Y ahora navegar por el mapa para que podamos ubicar esta grabación y os dejaré disfrutar con estos sonidos de forma inmersiva, todo vuestro.